Alii, me a ungil sils el mo er a rechad el ouchais er tia el channel, tokubets a rechad el oumerang el kmo ng uaisei a Jesus Kristus a di ta el osobel e dak a ngodech el ultuil a tekingel, ngar er a Biblia el diak el mo dolai a time, circumstance and situation. Ak mera el mla get blessed er aika el mla mo merek el kesai el klebesei. Mera el di mereng a sulel a Dios. Ak mlo sebechek el mo er a fellowship, el ngak a kmal mle fortunate el mo part er ngii, el sister ngak er a Lauren France a mle invite er ngak el mo. Ak blong e ng mla er ngii a Ngirongor el Ricky Mechol, mla er ngii a auntie er ngak e mami er a brother er ngak er a Bechal el Bechekeldil Salwai Salvador, mla er ngii a brother er ngak e ngka a brother er a classmate er ngak er a Uradeni, ng di ki mla mo teru el odam el dirrek el ngar er a kingel Jesus, a Paul Wong Junior, mla er ngii a, of course, sister ngak er a Lauren France, me a of course, a sister ngak er a Ngedewas Ueki. Ka el chad el ouchais er tia el channel, a uchul me ng soak el share er tiang. Betok el tekoi a blessings el kngilai er tiang, ng di ng soak el honor e ochotii a blessing el ngak a ngiluu er a Ngirongor Ricky Mechol. Tia el mla mo merek el kesai el buil e, actually a elii e ng mlo 6 month el ngii me a bechil a ngar tiang. A Dios a mlo nguu a bechil e aki meet er a last el Sunday, e ng kmo er ngak el kmo ng uaisei, Saba, kumes er a YouTube er kau ngak me a bechik. Ak medengelakl a ngar er kau er a ngar er a Belau, e ak oureor er a Capitol, me se klengelakl a kumes er kau el oureor. E ak mesekau el mla change a klengar er kau. A bechil a mo smecher er a 4 el klok er a mochu tutau. E a 1 o'clock, 1:30 er a afternoon er tia el osisiu el sils el mle Sunday er a last week, e ng mechell el beches. Mo er ngak el kmo ng uaisei, Saba, ng mera el ungil a renguk. Mera el ungil a renguk. Sei kid sel kulekoi er ngii el mo er a rechad el ouchais er tia el channel, kmo ng uaisei. Sel lemechell a one el chad, one el soul, mechell el beches, e ng mo er ngii a tumetum er a eanged, se ngar er a John something, sebechek el mo siik. Ng di a kulekoi er ngii a tia kid a uchul me ng soak el honor er ngka el rubak, Ngirongor Ricky Mechol. E betok a blessings me a testimonies el kngilai er tirka el rokui el bla kbasech a ngklir. Ng di specifically, e tiang el video a kuk kmal di kirel a Ngirongor Ricky Mechol. Le ng kmu er ngak el kmo, Saba, ng mera el ungil a renguk. Mera el diak a kora dektelek, ng diak a kora sebekreng er ngak, ng diak a di chimo el ngera el mekngit er a renguk, le ng mera el ungil a renguk, le mera el di uleba bechik, ole el mo last el telil a suebek. E mera el di ngak a mengiis, Saba, kmal kmu er ngak. Me se, Saba, ng kmal diak a ta el taem el kora mlo medakt, diak a ta el taem el kora mlo chetik, diak a ta el taem el kora mlo mekngit a renguk, le kmera el uleba bechik el mo sel last el breath er ngii. E a kumes er ngii me ak mo er ngii el kmo se, Udelei, a di lungil e beskak a approval er kau e kser tia el channel er kid, tia el kmal mesisiich e mengasireng el chisem a kot e kede mechell el beches. Me ng kede ouklalo er a diak a ulebengelel el klengar er kau, tia el ouchais er ngak el kmo a bechim a kmal mesisiich el oumera er a Dios, e ngii a mileltau el mo Katolik. Me ng ua ikal bla mdung. A Dios a di chimo el Dios el ngar er a eanged, el Dios er a Biblia, e kmal di er a chad el melilt. Ng kmal emphasize ngii el Ngirongor Ricky Mechol a kmal emphasize er a tekoi el kmo ng kmal di er a chad el melilt e, Saba. E mera el tekoi. A tekingel a Dios a kmal free for everyone. Salvation is gift of God. A gift a diak el sebechem el oremelai a chad el nguu. E either accept er ngii me a lechub e ng diak. Me ng kmal bleketakl. He accepted Christ as his Lord and Savior, e king er a klengar er ngii. Aki mla mo odam el ngar er a Kristus, a Paul Wong Junior a dirrek el mle resurrender, recommit, rededicate himself el mo er a king el Jesus, el ng ouchais er ngak el kmo se ng milechell el beches er a lengar er a Merikel. Ng di odam, aike el tears el rirebet er a medemam el rokui a happy tears er a kim ngar sei. E mo er ngii a taem e ng locha mo share tia el testimony er ngii, e bo lsebechel el ngar er ngii a chad el mla ask er ngii el kmo se dekul bo mongedecheduch el kirel tia el testimony er kau, me ask er a ta er a chad me lerecord er ngii, e Google Drive er ngii el mei er ngak, me lsebechek el share er ngii tia el channel er kid, le aike el ungil tekoi el mei er a klengar er kid a douchais, a lsekum ng di ungil er kau, e bo lsebechek el mo dulkl me a dirrek el auntie a Bechekeldil Salwai Salvador, me ak dirrek el mle ask er ngii el kmo se sel make sure, e ngka kid a Loren, ngar tia el orrenges, se sel bo mgive a testimony er kau, whenever that time comes, e please, record er ngii e mo dulkl me clear er tia el channel er kid er a diak el ngerang. Kede ouchais a klungiolel a Dios, me aike el tekoi el Dios a remuul el mei er a klengar er kid. Le kede betok el ngar er a chelsel a ringel el kid a ngar er ngii, ng di kid a chad er a Belau a kmal meduch. Me sel bo detobed e kede locha kutchibenir a ngered, kede locha mask er kid, sa bo kua ngerang ak daichob. Ia, to get down to the heart of the matter, e ng diak mera el daichob. Ng di faith comes from hearing. Me de kuk rongesii a se tekoi el ngar er a Biblia, tekoi el kirel a tekingel a Dios, ng di kede kuk rongesii tia el testimony er ngka el chad, me a klaumerang er ngii el ngar er a King el Jesus, me ngak el chad el mechitechut el kuk dirrek el dengar er a hospital, ngak el chad el mechitechut el kuk mengiil er a kerrekeriil er ngak er a klukuk, ngak el chad el mechitechut a klaumerang er ngak el kuk mengiil el mo melai er tia el interview er ngak er a klukuk next week, ngak el chad el diak el sal mesisiich a klaumerang er ngak el mo submit er tia el babilngek er a bank. Sel derrenges aika kid el testimony er a rechad el mlo chemau a ringel, te mlo go through a ringel, e yet te mle selbechakl a rengrir, e budech a rengrir, le tir el bedengel a Dios, e kede dirrek el get encouraged, e get blessed. I am so very blessed. Ak mera el amazed er a klaumerang me a klisichel a rengul a Ngirongor Ricky Mechol. Ak kmal mle kmu er ngii el kmo se ak kmal promise myself el kuk diak bo kultuu tiang, ng di ngka brother-in-law er a chief er kemam a rechad er a Chelau, el kuk er a branch Iskib el Ngirarois el merreder er kemam a rechad er a Chelau. I love you, my brother, Obekong el Udelei, Ngirongor Ricky Mechol, ke mera el mesaul er a bltikerreng me a temem e kmal el mo lak se ng diak, ng soak el meet er a Sabo. E kmal diak modengei, kung kmal mle soak el kmal bai meet er ngak, kmal ngeltengat er a Dios er tia el appointed time el kid a mle meet, e ke medengei. A Dios a kmal mesaul. E a ua ikel mdilu Udelei. Sabo ng mera el di temel a Dios. Kede kmal di mereng a sulel a Dios, ng diak el sebechel. Dirrek el kmal di quote er a kot el Korint 10:13. Kot el Korint er a 13 el beongel er a 13 el diak el bas. Sabo kede mera el di mereng a sulel a Dios, ng diak el sebechel meskid a chellengeled el diak el sebeched el otekur. Yes. Ngirongor Ricky Mechol. I love you and God bless you, Obekong Udelei, ke kmal mesaul er a temem, me a bltikerreng, me aika el rokui el betok el tekoi er a Belau el bla mo osiseklak er ngii. I love you all. Ak mereng a sulem kal chad el ouchang er tia el channel. Encouragement el mer kid el ouchang er tia el, mer kid el chad el ouchang er tia el channel, ak mo lak dolab a testimony er kid el mo er a eanged. Le omshare er ngii, a di, even me a di luan el chad. Ng ngar er ngii a klou el rellii el kirel a Kingdom of God, e sel de share er ngii me a ua el chad a kuk el get blessed, e ng kuk sei kid a chelitakl, it only takes a spark. E ng meseseb tia el rokui el beluu er a bltikerreng er a Dios, e kede win everybody for King Jesus. I love you and God bless you, kal chad el ouchang er tia el channel, e ere me a next e continue er tia el Jakobus er a 3 el klou el beongel, e de complete er ngii, e de start er a kot me a ongeru el Korint. A chedal reng el sensei, di mo klengeltengat er kau me ngak el di ngar er a ikel di ta el ngii el Jesus a sebechel. I love you and God bless you. Bye bye, me a next.